Merhaba abi. Merhaba. Hamburger var mı? Var. Bir tane alabilir miyim? Masaya servis mi getirelim yoksa gelip alır mısınız? Ben alırım abi. Hemen yapıp getiriyorum efendim. Oğlum 2,5 lira ya bekleme patladın mı? Allah Allah. Siktir git lan 50 kuruşun yoksa başka yerden al. Ben ne kazanacağım burada? Oğlum parayı ver parayı. Abi sucuklu tost var mı? Var. Ne kadar? 18 lira. Oha be abi bütün danayı mı kestin bunun içine? Lan beğenmiyorsan başka yerden al. Allah Allah gelip de buraya bana edebiyattan falan. Abi o az değil mi ya? Yeğenize yetmiyor lan bir kürdan saç ya. Allah Allah. Abi ben doymam ki. Lan gerizekalı bizim zamanımızda bu bile yoktu. Biz taş kemiriyorduk ekmek arası taş yiyorduk. Hırsızlık yapma. Unutma çocuğu.